Suleqaterput Apollo Jeremiassen Uummannami Nukissiorfiit ataatsimiisitsineranni maannakkorpiaq najuttoq attaveqarfigissavarput. Apollo tusaasinnaavarma ilaa? Ilaa, yes. Tusaasinnaavarput. Apollo uani ilanngutassiami innuttaasut qatsussilluinnartut tusarpagut. Uummannamut ippassaq tikipputit. Ukua ilanngutassiami oqaatigineqartut ilisarisinnaavigit? Ilaana, tassa illoqarfimmi angalaartilluta innuttaasunik oqaloqateqaraangatta tassa ajornartorsiutit taakku qaqilerneqartarput, innuttaasut maani qatsussivipput piumasaralugu imeq tassa 100 procentimik salingaatsunngorluni atorneqarsinnaalernissaa piumasaralugu. Nukissiorfiit innuttaasunik ataatsimiisitsineranni najuupputit. Taakkua immeqarneq tamakkiisumik nalinginnaasunngortinniarlugu qanoq iliorniarpat? Tassa Nukissiorfiit pingajussaanik innuttaasunik ataatsimiisitsipput, imaluunniit sisamassaanik ataatsimiisitsipput. Tassani eqqartorneqarpoq massakkut killiffik sumut killinnersoq, tassa nalunaarutigineqarpoq imeq tatsiminngaanneersoq imerneqarsinnaasoq. Taamaattorli ruujorikkut kuuttoq suli imerneqarsinnaanngikkallartoq oqaatigivaat. Taava aamma ilanngullugu oqaatigivaat taarsiiffigitinnassunut tunngasoq unnummut maani eqqartorneqassanngimmata taakkulu Nukissiorfinnut saaffiginninnikkut pisassasut oqaatigalugu. Innuttaasumik takkussimasorpassuit suna pingaarnertut paaserusuppaat? Tassa tupinnanngitsumik pingaarnertut paaserusuppaat erngup 100 procentimik aaqqinneqarnissaa. Taavalu aamma pimoorullugu tamanna aamma suliarineqassasoq kissaatigineqarpoq. Tassunga tunngatillugu Nukissiorfeq qanoq akiva? Tassa Nukissiorfiit ullut tamaasa nalunaaruteqartarput. Ullumikkut nalunaarutigigaat soorlu aatsaannguaq oqaatigigiga tassa tatsiminngaanneersoq imeq imerneqarsinnaalersoq, kuuffikkulli tassa imeq kuutsinneqartoq imerneqarsinnaanngitsoq oqaasigalugu piumasaralugulu ineqarfiit illut kuuffillit tamakkua kuutsitsorujussuarnikkut uuliasunnikkunnaarnissaata tungaanut kuutsinneqassasoq piumasaraat. Apollo suleqaterput Uummannamiit toqqussavigaarput.